Here's the paper. Here's the paper. Holy fuck! You're that salt. I can't even go to the middle. Ma ütlesin üks fucking tund, kas ei saa aru? Holy fuck! Nad ikka täiega pommitavad sind. Anna suja seda valgust. Okay. Ja pane enda valgust ka tööle. Oh, ma ei saa praegu. Ma tahab nüüd rohkem puitu. Nii, näita vaata. Ma viskan flipi. Ma leidsin ühe! Oota, ma leidsin ühe hea asja. Nii, Andreas, pane valgus minu teraga valgus sinna poole. Ma leidsin suure puitu. See on meie viimane paper, või no ei ole viimane. Jah. Jah, väga hoolitult. Jah. Ei, me jääme siia. No kargi me tahtis see lõket teha meiega. Ise te jooksite minema ju. Jee, ise te jooksite minema. Aga ta täpselt. Tõra koki, kedagi tule siia. Teda aega. Okei, te ei hakka killuma, jah? Ei hakka. Ei. Ma hakkan vist ise killuma. Seda ma nii pustan praegu. Ma viskan selle. Toi. Kui me tahame lõiket teha, meil on vist vaja rohkem paperit. Lupa paperi otsa. Jaa, tule sa võtsid nii vähe. Mis on ise siit peal? Ma panen siia heina. See on oluline hetk, kui me teeme vana aasta õhtul lõkket. Jah. Aitäh! Jah. Tšau. Täna aasta tuleb hea lõkke. Tuleb jah. Uue aasta lõkke. Täpselt! Uue aasta vastuvõtta raiskit. Ja nüüd viskan selle siia peale. Ei, jalo viska. Ma olen siia lihtsalt lõkkes pohku. Ja ma tahan seda põjama. Tohib aga siia nüüd. Äkki need läheb põlema. Võida. Tõra ei lähe. Äkki meil on viimane. Jäitab keegi valgust. See on su vanama tšeks või? Ta ei saa ju suitsu teha nüüd. Tal on sitaks tšeks või? Tõra see juba hõõdus ära. Ikka. Ärge puuge. Keha hõõgub ära.
Andreas. Ah. Sina filmi sinna vahepeal. Sina filmi lõket. Ei, mulle ma ise filmin lõket. Ma teen selle enda YouTube videoks. See on oluline hetk. Ja mida mu telefoni, mida vittu sa tahad? Türa mindi huvitab, mul ei ole mälu. Türa mindi huvitab. See tähendab, et sa ei saa filmida. Ei, nagu ma praegu saan, on mingi 8 mitte. Tohi, ma korjan neid. 50 senti. Okei, meil on vaja sitaks neid. Meil on nagu sitaks puntras vaja nagu. Tohi!